Tervist, rahvas! Umbes nädal on möödunud minu eelmisest kasvuhoonevideost. Kasvuhoonevideo leidis suurt vastukaja, oli väga populaarne. Aga nüüd on siis nädal möödas ja vaatame, mis vahepeal juhtunud on. Mulle kirjutati kommentaarides, et hakka lehti kärpima, et liiga džungel on. Ja ma olen siis jõudumööda teinud. Uurisin, soovitati 1-2 lehte taimel nädalas kärpida. Samas ma vaatasin erinevaid YouTube'i videoid ja oligi mingi pensionäride leht, kus üks vanem proua oli põõsa juures ja tegi kääridega naks, lõikas seal oma 5, 6, 7 lehte ära, nii et mõtlesin, et hea küll, proovin ka julgemalt. No näete, siit paistab juba läbi, võrreldes varasemaga on lehti vähem. Ma olen üritanud lõigata sellised, mis niimoodi risti tulevad ja ette jäävad, aga ka niimoodi mõõdukalt, et mitte väga palju lõigata. No näete, praegu nagu natukene ruumi on. Aga on olnud kaunis pilvine ja sajune ja päikest ei ole olnud. Ja ma arvan, et sellepärast, ega ma ei tea ju. Ma olen ju täitsa algaja, et kaugel sellest, et ma õpetan. Ma lihtsalt näitan, kuidas üks dilettant üritab kasvuhoonet siis pidada ja midagi siin kasvatada. Järgmisel aastal kindlasti olen ma teadlikum. Üks asi, mis ma tegin. Kuna ma võtan siit kastekannuga vett sealt niimoodi ja kurgid tungivad esiplaanile ja see läheb järjest keerulisemaks, ma ostsin sellise väikese vooliku kera. Ja sellega on väga mugav siin toimetada. Ja toimetada mul on vaja täita neid ollasid. Et pean pugema siit lehtede vahelt ja siis ma saan niimoodi täita. Ei pea enne kastekannu täitma. Kurgiplahvatust mul veel ei ole olnud, aga nagu näha, kurki ikka tuleb. Kurki ikka tuleb. Tasapisi vaatame teisele poole ka. See ponisort, see peaks pool pikk olema. Siin lubab, aga kurki sellist, mida võtta saab, veel ei ole. Dolomiit on andnud, näete, seal lubab. Ja siin laua peal väike taim. Aga näete, kui tubli. Igal hommikul käin ja naksan neid küljevõsusid. See on nagu tigude korjamine. Et käid ühtpidi, näed, ja siis tuled teistpidi tagasi, näed jälle. Et ikka jälle on. Vahest leiad mõne pika võsu, mis on hästi suureks kasvanud. Täitsa üllatav. Aga näiteks vot siin. Siin ma eelmine kord rääkisin. Hakkasin painutama ümber nööri ja kogemata murdsin ladva ära. Siis näete, siit vahelt tuleb see küljevõsu. Aga ma ei ole teda ära lõiganud. Näete, siit otsast, siin on tomatiõied. Kuna mul latva nagu nii ei ole, siis ma lasen selle kasvada. See taas ma räägin. Ma teen oma mõistusega, see ei ole mingi õpetus. Ma lihtsalt räägin, kuidas üks dilettant üritab midagi kasvuhoones kasvatada. Siin on juba saavutanud kõrguse. Ma peaks vist ladva maha lõikama. Ootan taas õpetusi ja kommentaare. Üks huvitav asi on, et siin tagumise ukse juures, ma ei tea, kas siin on jahedam või milles asi, aga siin on taimed nagu väiksemad.
näete, seesama sort Noir de Crimée on vot nii kõrge. Ja siinsamas on see mul ka ja näete, on palju suurem. No tükk maad suurem. Ja üht asja, mida ma veel tähele panin. Näete, päike tuleb siit, praegu päike tõuseb. Ma filmin enne, kui lõõskama hakkab. Vasakul ehk siis hommikupoole päikest on tomateid tunduvalt rohkem kui teisel pool. No näete, nad on veel rohelised, aga siin neid ikka natukene on, mitte küll väga palju, aga ma loodan, et tuleb juurde. Ja teisel pool on vähem. No eks sordid ole ka teised, aga õisi on palju. Loodan, et tuleb. Näete, siin kõik on õisi täis. Ja näete, siin midagi juba lubab, hakkab värvi muutma. Ja teine on siin väike, aga tubli, ka juba lubab. Iga päev, kui siin kasvuhoones oma tiire teen, siis koputan niimoodi järjest kõiki taimi, et aidata kaasa tolmlemisele. Niimoodi võtan järjest iga taime läbi. Aga nüüd ma näitan ühe nõksu. Ma ei ole ise teinud veel, aga ma lugesin. Üks tark tomatikasvataja õpetas, kuidas tema teeb. Ja kasutab elektrilist hambaharja. Ja käib niimoodi elektrilise hambaharjaga niimoodi nende õie kobarate juures. Ja ütles, et see on andnud kõige rohkem tulemusi, et kobaras, ma ei tea, 12 tomatit ja siin on mul ka kobar, kus on 12 tomatit. Aga see on nagu vahekäigus, äkki siin on kasu sellest, et ta saab rohkem õhku, tuult, aitab tolmemisele kaasa. No ma ei tea. Ma vist ei viitsi niimoodi käia põristamas. Koputan lihtsalt ja Mehhiko pisikurk läheb siin nii metsikuks ja eelmine kord ma näitasin, olid mingid väikesed kurgialged, enam ma neid ei näe, ma ei tea, aga ta on selline dekoratiivne, vaatame, mis sest pullist saab. Ja siin see tsitroonenkurke ajab ilusasti õisi. Loodame, et midagi tuleb. Ogamel on ka õied. Vaatame. Tänan neid, kes mulle kirjutasid ja andsid hüva nõu. Isegi ma sain ühe härrasmehega kokku, kes andis mulle väga häid tomatiseemneid ja ka tomateid, mida tal juba on. See on tõesti võrratu tomat. Ma veel ei räägi, jätame selle järgmiseks aastaks, kui ma need tomatid maha panen. Aga tomat oli väga hea ja järgmisel aastal kindlasti ma kasvatan juba teadlikumalt. Ma ei osta enam taimi poest, niimoodi vaatan paki peale, et ilus pilt ja pärast selgub, et on mingi väike pott, et natukene teadlikumalt ja ootan endiselt hüva nõu. Milliseid taimi kasvatada, mis kasvab kõrgele ja annab ka saaki, sest mis me siin ikka haljasmassi kasvatame, miks me tahame ikka midagi saada ka. Üks kirjutas mulle, et
oi, see on viga, et sa niimoodi vee maasse juhid, et see jääb siia vundamendi serva ja talvel kergitab üles. No ma ei tea, kas ta jääb siia serva. Ta vajub ikka maasse, mis ta siin servas passima peaks. Ja pealegi, kui mul seda vihmaveetoru ei oleks, siis katuselt voolaks kõik maha ja ikka jääks siia serva. Rääkides katusest, on 6-millimeetrised klaasid. Need on just meelega sellepärast, et peaks vastu ka kõige raskemale lumele. No näete, päike tõuseb, luugid avanevad. Hommikul tegin uksed lahti. Iseenesest vaatepilt on kena. Eva pani eelmisel aastal kirja, kui palju ta kurke sai. 2 taimega sai midagi üle 400 kurgi. Ja kinkis ka meile sellise aiapäeviku. Ja siia panen regulaarselt kirja, õigemini proua kirjutab, mida millalgi tegime. Ja hakkasime ka kurke loendama. No me ei ole palju veel saanud, sest on alles hooaja algus, aga midagi ikka tuleb ja selline ülestähendamine ei tee sugugi paha. On hea vaadata, millal maha panid, millal esimesed tomatid tulid, mis taim andis esimesed tomatid, kõik sellised asjad. Ja siis soetasin sellised naksamise käärid, millega ma neid lehti naksan. Täna juba võtsin ka jälle, nüüd ma suurema lehepusa olen ära võtnud, tasapisi vaikselt ikka veel võtan. Mis ma veel tegin? Panin väetist kurkidele ja tomatitele ühe korra. Lahjendasin veega ja kastsin. Ja siis väetist tuleb siis kasta märjale mullale, mitte kuivale. Tomat tahab ju vähem vett ja siis ma väetasin kastmise päeval, graafikujärgsel päeval, mil mul automaat kastis peale seda. Kurgid, iseenesest paar taime, hakkasid ajama neid küljevõsusid nii palju ja ma sidusin nad kõik üles, et nad ei roomaks mööda maad ja siin nüüd üks jääb küll mööda maad roomama, sest mul ei ole enam väga kusagile siduda, jäävad siia puntrasse kokku. Vanemad kurgikasvatajad, kirjutage, rääkige, õpetage, kuidas on õigem teha. See oli siis selle nädalane video minu kasvuhoonest. Ootan endiselt kommentaare, õpetusi, kriitikat, kõike. Aga nüüd puu on mureleid täis. Sööme natuke mureleid. Varsti näeme jälle.